Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 12, versikulo 15. Ipagarup ti maag akanayon a husto ti aramid na, ngam ti masirib, dumngeg iti pamagbaga. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, adada Martin kanti asawa na. Umay da kano ibati dagiti anak da, tamapanda ije bangkaw. Anya nga iti aramiden da ije bangkaw. Kat inkadamagen akadakwada. Adan samit plano da nga aglawn. Ay nakman kasarita ida. Sige. Martin, adda kayo, mate. Uwan tatang. Naimbag abigat yu tatang. Ibati mi man dito dagiti uping. Apay, pudno mapan kayo ije bangkaw. Uwan tatang. Mapan mi man i-follow up jay loan mi. Nag-loan kayo? Kasapulan mi gayam. Ay, nakabutbutang tiaglawn. Nang runa ita apanawain. Asaan ang makamula dagiti gardinero, gapu iti kinaawan ti danom. Istorya tupo-tupo lang day tatatang, patpatsyemmet. Kunak namin kan ka. Oy, Jana, agtal na ka mamat. May saka pa'y dita. Kayat ka di asawan day ta, ajay lunen yaw, kat usarin nyo iti bangkag yaw, Martin. Katuan tatang, anya pa'y kumangay. Ulitek nakaamamag ti agmula ita, Martin. Hawan ti tudo na. Tatang, di dakman surwan? Apay akaguram ti baga ni tatang. Kat nabayagan agar dinero. Siyak, nagadalak. Isu nga amok ti aramidak. Di dakman surwan, tatang. Tasi ka, grade 2 lang tinadanon mo. Di mo tupay amo ti agbasa ka nagsurat. Martin. Suruan nakit din ang naggraduar iti kolehyo. Agriculture ti inadal ko, tatang. Napandalat tayo jay bangkaw. Saan daadum nga gitimbaga kadakwada. Ay, nakaamamak ti aramiden da, lakay. Kadag ito'y atsimpo ti kalgaw. Mapili laeng dagiti maimula. Ay, adda pa'y kumaibagak. Ngam didak kayat adenggain. Sa bagay, pudnumot nga main anakalpas iti kursuna iti kolehyo. Bakit manun atawan anagmulmulaak? Isu nga amok dagitan, takapadasak dagita. Ala, bye-bye amon. Addan iti husto nga edad jay anak ta. Kat amo namat siguro ti agdesisyon para iti bagina. Ay, kahit ayan dagiti ubeng. Ay ayam da ijeruar. Nala, tay nakayaban idan, tanaluton jay meriendada nga insagana. Ti manager ti bangko ti kasarita ta. Tapno mabibit amay proseso ti lunta. Martin, adapay panawon mo tapno ibabawim ti loan mo. Agtal na ka man dyan, ha? Addatan dito'y uneg ti bangko. Agbabawi ka kidding? Pampanunutek lang ang timbaga ni tatang. Patpatsyumat da dyan, lakay. Agkabawan da dyan. Di na namo ti bagbagana. Martin. Agtal na ka. No awan na sayat ni bagam. Di ka nagsasaw. Ang mga no umay ti security guard. Ta ipagarup na nga, gap-apat ha. Ay, agbiring dagiti daga, pare. Awan apulos danom di ta irigasyon. Ay, iso akas ka dagiti daduma agar dinero. Sa anak mo ten ngagmula. Ay, awan ano kasta. Matay ti pamilyayo iti bisin. Adamatin mulak, ang pangtikag dayjay ngayon mulak, pare. Basit lang. Taumanay kada kami asa nga pamilya. Nagadulakit nga minan na yakabutang nyo. Ay, saan nakas karina da ito ay mapaspasamak, pare. Ti ko namkit di, takrot kayo. Saan mo't nga itigas ta? No siyak, natured ti pakinagam ko. Nagadalag gayam, iso nga amo kon dagiti tiknik iti panagmula. Numaalak lang tilon ko. Siyak to lang ti addamulan.
Kaya't nasawen, sakto laeng ti adda kwartana. Nasayaan mo ta si Mangput kan lakay. Napan ko binisita ti bangkag ta, lininisak pa yan tapno maisaganan inton mamulaan. Imawag gayam di bangko. Ket, anya ti kunada? Kunada mo't anas kan amapan ka ijay. Anya met dagitan? Tapag subli-sublien na datao? Kat bareng maalamon ajelon mo. Rumbang lang nga ito, Dan. Tane, rugya akong tiyak mula. Diyan na anak, adda ka din ni Martin. Awan tatang, napan ijay bangko. Intuloy na latta ka day, tilon na. Wan tatang, binagbaga akmet, ngam di na kayat adenggan. Umay ko kumalang ibagaken kuana, adagiti ka aruba mi agar dinero ang nagmula. Nakset amin dagitiin mula da, ket dakkel tilugi da. Kasta ka di tatang. Agasem ngay ti ikta-iktar ya anak set amula da. Dakkel ti puunan da ijay, nasayang. Sapay plano ni Martin nga aramaten amin ijay timalon na. Ay, dakkel apa nagkamali na dayta, nang runa ita apanaway. Kasta ka di tatang. Uraya ket kasarita kiti maudi agundaway. Pangalaan na nga iti pagbayad na itilon na, no awan tumet ti maapit na. Ay, sapay inkulateral na day ti dagaken balay mi tatang. Ay, saus, dayta ti nakaamamak. Alahan ti bangko daytoy dagaken balayaw no saan kayo makabayad. Ay, saan kumamat ang mapasamak day tatang? Jana, anya ti aramiden ni tatang dito'y balay? Apay ay adamaga. Imay nalaang mat binisita dagiti ubing. Apay anagnaka di talikod. Itay nakapingor urayan. Isu nga rod adito'y likod tinagnaak. Taamok akasarita nakmanen, may papan itilon ko. Wen, talaga asi katirantana. Ibagam nga wanak, jak kayat akasarita day ta tao. Martin, danggam ka di ti pamagbaga ni tatangkan ka. Para matlaang day ta iti pagsaya atam. Adula amin. Basta ibagam, asa anak pa asimangpet. Unay ka matan. Mano nga oras anagururay kan ka. Kat pagawida mo na. Anya, di mo lasangwanan oray apagbiit laang. Itay pay aldaw anagururay kan ka. Jana tong palam ti imbagak. Awanan ti maramidan na. Adakan niya akong ti kwarta. Naalam mo, J-loan mo? Wain, naalakon. Nakasaritam ka din ni Martin, lakay. Saan nga raw? Kunamot ni bakit naasan pa asimang pait kat sumipngitain. Iswa nagawid akon Ay, amom. Adda manin may sa agardinero anadadaol dagiti mula na. Malagip mo ni Isko? Wain, kat no kanayon at sumamtsambaday jay itimula na natayng. Ay, nagsarita kami itay. Talimabas da ni bakit na. Ay, uray la makasagit nga gistorya maipapan ka dagiti nadadaol amula da. Kunakun kait. Day tati kayat ko nga ibaga iti anak mo. Isa apadasen da kano ti dumaawat iti tulong ijay munisipyaw. Ada siguro ba sita maala da? Ngam kurang lata. Tapno masupusupan jay dakala pinagpuunan da. Ay, natangkan ti ulo ni Martin. Saan nakadengdenggan? Jak kumakayat ang mapasamak iti anak ta. Tinapasamak kadag iti daduma agar diniraw. Wala. Asino kumamot ti mayat iti kastangay. Ay, nuam muna kumatidumngag iti pamagbaga. Mailisay iti pakayrubuan na. Bantangda na kadag iti tao nga agmula. Ala, si katimakam mo. Tauray agsauak, di nakmatlapat yun. Anya kumamot nga iti ammum ngamin. Umayak kumamit nga rod tumulong agmula. Saanen, dito'y kalatan balay. Awiram dagiti anak ta, taday talang ti ammum nga aramidan. Ala, sapay ko mga rod taagtubo dagiti ipamulam. Negatibon tumat ngamin ti panagpampanunot mo. Imbes a suportaran na, kastakit din ti saom. Ha, di ta ka manlangan.
Pare Martin, nakamula ka gaya man. Wala. Inununaan kayo na nagmula. Naudi kayo manen. Ay, uwan nga rod. Imbag man ta nakauna ka nagmula. Apay, kapoy. Kasano nga ay, kat ibagbagada iti radyo, apanawon ka no titikag ita. Pat siya mati ibagbaga da kita. Ulbud da kita. Amangan numatay dagiti mulam, pare. Saan? Namin ano ako na nagmula iti kastoy panawen. Mayat mat. Isong agmula kayo kit din. Mayat ti agmula ita apanawen. Lakay, apay asaan ka makatalnan? Adda ka di parikot? Di nakman kasarsarita. Makauma kayo amin. Kanayon anapudot ti ulong. Isungarod abay-bay andak laang. Anawa man da kita anak mo. Nagngangalawngaw da. Iso ka di akanayon mo nga ungtan dagiti ubing no umasidagdakan ka. Siyempre, mailiw damot Ayun gayam, kasapulak ti kwarta, tagbayadak iti kuryente. Kuryente manan. Ken pagbayad dagiti ubing ije pagadalan. Nagadon? Apay, nagadumatinlon mo Pulos adinak man lainikan iti uray 5. Amumat nga ado ti babayadan dito'y balay. Imbagak matenken ka, nga usarak ije bangkag amin analon ko. Nalibata mon? Kat, anya nga ita, kumusta dagiti impamulam anatang? Nagtubo da ka di mo ilaang? 5 basak itay ije bangkag. Manun abulan anaimula dagiti natang. Ngam apay amanulaang tinagtubo. Ken babasit ti tubo da. Agulimak ka! Aburido da tao, sumanao kapay lang! Kasta talaga ti tao, no ada parikot na, mare. Napudot ti ulo na. Ay, wan nga rod, mare. Kasanumat ngamin. Manula tinagtubo ka dagiti mula na anatang. Kasta talaga ada swerte, ada malas ako nada. Wan nga rod, mare. Good. Sumubot kayong tuintun sumarunong. Ay nananang, kanayon nga agung-ungat ni Martin. Bugkawan na uray dagiti ubing. Apay ngay. Anyat mapaspasamak kun kuanan. Aburido na nang. Lakay. Anyat ti makunam. Ay, napasama ka ti pagbutbut ngak. Nukumata dimngag ni Martin kadagiti pamagbagak. Dakkel ti ginastos na ije bangkag na tatang. Ado ti tinangdanan na nagmula. Nangina dagiti abuno a ginatgatang na. Ngaman manulat ta tinagtubo. Amok dayta. Tasaan man nga amo ni Martin. Ngam kanayon ko abis bisitaan ti bangkag na. Kasta ka di tatang. Amok adakkel ti lugi na. Ket uray pay anya ti aramidan na. Talaga amalugi. Tatang. Ay, lakay. Ingka kasaritan ni Martin. Amok nga aburidon. Iso adinan amo ti aramidan na. Wan tatang. Mapanyo kasarita ni Martin. Pare Martin! Pare! Apay pare. Mapanak di tabangkag ko. Kahit nakita nga da ka dito Amok agin lalabas ka laeng takayat mo makita dagiti mulak. Kas makita mat, saan da nagtubo amin? Pare Martin, saan agasta tirantak? Amok ti ugali Ah, Istorya am tumaten ka dagiti dadduma. Kat katawaan dakto. Amok, tigas na nga raramidan nyo. Ako pare. Sige, panawan ka pa dito Wan, amok, nalugi akon. Saan nga agtubo dagiti mulak? Ingka istoryahan ka dagiti masabat mo. Pag-istoryahan dakon. Marijana, apay akas dyan ni pare Martin. Nakaungungat. Ay na pare, pasensya amon ta aburido ngamin. Saan mo't akas jay idi? Dakkel ngamin ti pinagpuunan na ije bangkag na. Binagaakon idi. Apaginanaan na pailaan ti daga. Agmulan to intun matutudo.
Anya ngay nga rod pare, kat nakamulan. Nakagastusan iti dakkel. Iso apaspasen siya amlatan ti asawa. Da kayo matgayam tatang. Umunag kayo Adda ka din ni Martin. Adda tatang, mabiit na ang tayo nakayaban. Martin! Martin, adda ni tatang. Martin! Awan mo tan dito'y pagtugtugawan na. Napalan na nga tamanan. Nakalukat tiri daw ilikod. Nagna dito'y likod. Ay, una yan. Di nalatta kaya't asangwan ni tatang na. Ituya kun balayo amaturag. Jak agaway, daging ka jak makasarita ni Martin. Sige tatang, dito'y kayo nga ruden amaturog. Imposible asan nga agawid day ta lalaki. Agawid day jay tatang. Adaya sa bali apapanan na. Iso day kang tatang. Kunak tumot, agawid ni Martin. Nasaya tadakan, nasken nga agsarita ta. Tatang, pudno jay kunayo kanya kidi. Dakkalagatan tinapukaw kanya. Amok ti problema manak. Aburido ak tatang. Diyak mo ti aramidak. Pampanunutak ti pamilyak. Kasanok ang masuportaran ida. No adamot dakkel nga utang ko iti bangko anas ka na bayadak. Ala, italek mo kini Apo Diyos, dagiti pakaburiburam. Amok anadagsen, nga mga ramid iti wagas ni Apo Diyos. Basta pagtalina edem ti panagtalek, kan pamatim kan kuana, anak. Nagkapon yo, pare Martin. Marijana, kaduayo mo dagiti anak yo. Napan kami nakimisa, pare. Itaman pay. Ipapilit na nga rod amakimisa kami asa nga pamilya, pare. Limag antiriknak, manipod nakimisak, pare. Ay, katilon mo nga pare, nabayada mon. Iniinot, pare. Mabaybayadak o rekas-kasano. Ayabang tukit din ni kumari pare. Tamapantayo amin makimisa. Pagsaya tam no dumngeg ka itinainsiriban apam magbaga. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.